Nelitum pini ladak ingdeng kethom Kaleng Maha Arong Aje, dak Murukhuti Chinthong constituency ahavar alongsi. Nelitum ningkan kethom lo pining pen nangkedun. Dak kechengsi ningkan mang chitum dan churu ke. Gari kachetong lo nelitum gari. Chuning nangdunlo ta chuning bang avut theklongle. Pining ta vanglo, pining ta non penang ningtui la. Adunghet man theklongle la. Si laso along pen nelitum aningkanvang ta sai nang nangdengdun dodo ladak. Hirbang amei nangdengdun dodo, pini ta nangdengdun, pini ta nelitum bang ingkoi bak sose ahirbang atum Kaleng Maha aputha dak pu Nijang Karbi Anglong kilirseng apirbi aphan kapanong pen ahirjir lahai mokha kehir. Nelitum hirpon longlo, ladak hirbang amei pado longlo. Si neli ladak kevang pen isi kamunsi kamang lahenlo. Kaleng Maha abangke Karbi akhei aphan isi akopai kevan pusi neli pho-ikji. Athe ladak Meghalaya ahavar pen kedai ahoi, ahoi dak cheraplo. Si laso ahoi along non abangke aningkanvang ta labangso chiklo longlo putangte suri suri amuluk Karbi Anglong lapen angtan nangkevang dodo. Putangte isi ahoi kacherai isi kemesen nangthek pusi neli jongjong matha. Si laso arong aje abangke pavir nangne, padoi vir nangji, kevangji arni sitame lapen labangso arong aje pen, labangso ahoi kacherai kom abangke, laso atomon abang pajam nangji pusi neli jongjong pen matha. Oke, Karbi Anglong Autonomous Council kan nangji, pini kan nangji, pini. Ilitum rat atum abangke ining kerung nangsi thekchot, kaningje si thekchot lapen ining kehang si thekchot. Keklem kedam ajakong ke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi. Si alanglitum si labangso ahavar aphan pachingthurji pu tangte alanglitum si dak kadokave sai amo nangklem nangji tovar pen chenglok kachingthur amo. Non e network ta me parte, network ta nangji lapen non amat abangke ladak ajat ke-ongdung kenangsot ahormu avelang pusi. Sampri dang la. Sampri dang. Kenangsot ahormu si. Lahai abang pajo pen isi pen isi, isi pen isi council pen nanglang charilo pu tangte armu abang kada chinit melo lapen Karbi Anglong adui ahoi abangke ingtang ting pen dopo. Si Karbi Anglong Autonomous Council temang arpu pi par puvek nangji. Nangji pen matha. Choro lo. Mulai kangreng buko. Dak kevang pen langmesen lo, adim ta langmesen lapen do, ta domesen lapen kadokave dak itum dak team pen organization pen itum dak program nangbilo, program nangbi pen itum mane itum Karbi Anglong alongle lang pusi ladak itum nangcheraikomlo. Nangcheraikom pen itum ladak arong aje itum nangchip. Arat do-an aphan basis Karbi Anglong arat aphan kachiningri ke lalo je, ilitum Karbi Anglong kacheraikom nangji, itum Karbi Anglong le kacheraikom nangji aphansi ilitum ladak nelitum program sitame nangbilo, itum organization sitame program sitame nangbilo, nangcheraikomlo. Lasi kadokave ta Karbi Anglong arat do-an aphan pusitame kachiningrilo, nanglitum tourist aphan pusitame vangtame, lapen ladak kelang adim ajaga langmesen langmesen do, lasi nanglitum nanglang-ik tame.